Вӗренӳ учрежденисенче те тӑрӑшакансен те вирусран хӳтӗленмелле. Паянхи куна республикӑри учительсен 70 проценчӗ коронавирусран прививка тунӑ. Пӗлӳ учрежденисенче медицина бригадисем ӗҫлеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Кӳкеҫри лицейра пулчӗҫ. Алена Артемкина тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Кӳкеҫри лицейра санитари йӗркине ҫирӗп пӑхӑнасси тӗп вырӑнта. Усал вируса сарӑлма памалла мар. Вӗренӳ учрежденине кӗрсенех ачасем аллисене дезинфекцилеҫҫӗ. Ятарлӑ хатӗр ҫав вӑхӑтра вӗренекенӗн ӳт температурине виҫет. Унсӑр пуҫне вӑл вӗсен сӑнӗсене ӳкерсе илет. Хӑнасене кунта QR-код пулсан кӑна кӗртеҫҫӗ. Лицейри лару-тӑрупа паллашма вӗренӳ министрӗн ҫумӗ Алексей Лукшин ҫитрӗ. Кунти 79 учительтен 54-ӑшӗ коронавирусран прививка тунӑ. Эпир хамӑр ҫемьепе пурте, аслисем, хӗрсем ман Мускавра, вӗсем те тунӑ, упӑшка та тунӑ. Чирленӗ хыҫҫӑн пирӗн шухӑшсем питӗ хӑвӑрт ылмашӑнчӗҫ. Эпир шутларӑмӑр, хамӑрӑн сывлӑха хамӑр сыхламасассӑн пире никам та сыхлаймасть пуль терӗмӗр. Лицее район больницинчен тухтӑрсен бригади ҫитрӗ. Сӑмах май, районта виҫӗ ятарлӑ ушкӑн ӗҫлет. Вӗренӳ учрежденинче тата тепӗр 20 педагог вирусран хӳтӗленчӗҫ. Александр Захаров кунта «Земство учителӗ» программӑпа кӑҫал авӑн уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗлтӗр хӗлле вӑл ковидпа йывӑр аптранӑ. Ик эрне больницӑра сипленнӗ. Тек чирлес мар тесе вӑл вакцинациленме шутланӑ. Чир питӗ йывӑр иртсе кайрӗ. Больницӑран тухнӑ хыҫҫӑн тепӗр уйӑх, икӗ уйӑх ҫӳреме йывӑрччӗ. Давлени ӳсет, чакать. Виҫӗ кун кислородный маска илнӗ пулнӑ. Чӑваш Республикинчи паянхи кун вӗрентекенсен 74% прививка тунӑ. Шкулсенче сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Эпӗ хам та прививка тунӑ. Пурте прививка тусан ҫеҫ чире ҫӗнтерме пултаратпӑр. Учрежденире классемпе коридорсене кунсерен дезинфекцилеҫҫӗ. Бактерисене пӗтерекен хатӗрсене классенче кунне темиҫе хут ҫутаҫҫӗ. Ҫакна ятарлӑ журналта палӑртаҫҫӗ. Республикӑри кашни пӗлӳ ҫуртӗнче ҫакнашкал йӗркесене пӑхӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.